Good afternoon, children. How are you? The 13th of May. Today is our new series, the numbers 7, 8 and 9. Саламатсыздар ма, балалар? Қалдарыңыз қалай? Бүгін 13 мамыр, сіздермен 7, 8 және де 9 сандарын өтеміз. 7, 7, 8, 8, 9, 9. Now let's read the dialogue. This is my family. Енді бұл менің отбасым деген диалогты оқиық. They are my dad and my mom. Wow. Бұлар менің әкем және менің анам. Wow, деп таңғалады. This is grandma and grandpa. Wow. Бұл менің әжем және атам. Wow. This is you, Tamiris. You are baby. Бұл сен, Тамирис. Сен сәбейсің. No, it isn't Tamiris. It's me. Sorry, Бауыржан. Жоқ, бұл Тамирис емес. Бұл мен. Кешір, Бауыржан. Now let's do exercise number one. Count and the color. Енді бірінші тапсырманы орындайық. Бұл тапсырмада санаймыз және бояймыз. Then exercise number two. Trace. Кейін екінші тапсырманы орындаймыз. Бұл тапсырмада 7 және 8 сандарының үстінен жайғырандышпен бастырып жазамыз. Exercise number one. Say and match. Бұл жердегі бірінші тапсырмада айтамыз және сәйкестендіреміз.